Buenos días. Nada, aquí vamos mi gente, vamos donde un cliente que nos llamó que el refrigerador no enciende. Entonces estamos llegando, vamos a ver qué sucede ahí. Pues bien, mi estimado, este es el refrigerador, no enciende. Ya yo había venido y se había determinado cuál es el problema, pero le voy a enseñar cuál es el fallo. Así que vamos a sacarlo de ahí. Ok, lo primero que yo hice cuando yo vine fue la primera vez verificar que el refrigerador tenía el voltaje en el enchufe en la pared. Eso fue lo primero que yo hice al llegar aquí. Luego comprobé que la tarjeta que está aquí le llegaba voltaje. Esta tarjeta tiene que llegarle 120 voltios, 110, alimentación. Y si le llega voltaje y no hace nada el refrigerador, pues podemos tener por seguro que prácticamente la tarjeta esté dañada. Esta tarjeta. Pero antes de ordenar la tarjeta que hay que cambiar, se debe de comprobar que el compresor esté bueno. ¿Cómo se comprueba el compresor? Más luego yo le voy a enseñar cómo se comprueba el compresor. Vamos a desconectarla y la voy a desconectar. Otro fallo es que casi siempre se escucha un relay o una oscilación que no es la correcta, que no es la normal. Entonces por eso podemos deducir que la tarjeta está dañada. Entonces vamos a desconectarlo y vamos a sacarla y continuamos. Vamos a sacar la tarjeta. Como le digo, si no saben cómo va conectada, no han conectado los cables, le pueden tomar una foto. Vamos a acercarlo más. La tarjeta tiene un ganchito que hay que presionar con una pinza. Suelte. Listo. Entonces, en este caso, como los conectores son casi todos diferentes, podemos desconectarlo. Pero siempre, si usted quiere, lo puede hacer uno por uno con la nueva tarjeta. Aquí tenemos la nueva. Es original de la General Electric.
Aquí tenemos la nueva tarjeta. Esta es totalmente nueva. Ya viene con su grado. Vamos a ver si podemos tener no, ya está perfecto. Entonces seguimos conectando. Tienen que tener cuenta cuando estén desconectando la vieja. Esto puede tener descarga. Entonces, listo, ahí está conectada la nueva. Vamos a ponerla donde va y no le voy a poner la tapa de una vez, sino que voy a conectar este ground como medida de seguridad a la tarjeta. Vamos a conectar este ground. Siempre tiene que comprobar el compresor esté bueno para determinar comprar la tarjeta, o luego también si el compresor está en corto puede que la tarjeta no encienda por eso, si el compresor está en corto. Después en otro video les voy a enseñar cómo se comprueba si el compresor tiene un cortocircuito dentro. Entonces vamos a conectarlo y vamos a ver si prende. Listo, ahí encendió. Entonces vamos a ver. Ahí encendió. Así dispensa agua. Dispensa agua. Y sus controles están perfectos. Entonces, listo mi gente, eso era todo y ya ustedes saben. Ahora vamos a armarla para atrás, ponerle su tapa y a poner todo como estaba.
trabajo, yo recomiendo que lo haga siempre un profesional, a menos que usted sea bien diestro y esté dispuesto a asumir el riesgo de que la tarjeta se le dañe en la instalación o que usted haga una mal conexión. Y lamentablemente cuando usted no es una persona profesional que tiene su cuenta ya en el supplier o directamente con la General Electric o quien le suple parte, entonces va a perder dinero porque no tiene garantía de quien la instaló, ¿entiendes? Entonces son cosas que hay que tomar en cuenta a la hora de usted embarcarse en cambiarlo, porque la compañía que usted contrató o la persona tiene la responsabilidad de que su refrigerador trabaje, de que funcione. No puede salirle con otra cosa que no. Entonces, siempre, si usted no está seguro, contacte a un profesional. Eso es todo, mi gente. Ya, esta nevera está reparada. Voy a poner la lija para atrás en su caja. Siempre, como le digo, trabajamos con partes originales. Hay países que pueden reparar la tarjeta. Yo quizá la pueda reparar, es una bobería, pero por cuestión de garantía, aquí eso no se hace. Bueno, estamos listos, vamos a ponerlo por atrás. Tienen que tener mucho cuidado de no dañarle al cliente sus muebles. Ahí va. Listo. Está enfriando. Sí, se siente de una vez. Sí, está enfriando. Bueno, hemos terminado, mi gente. Eso fue todo por hoy y nos vemos pronto. Suscríbanse al canal y seguimos enseñando cómo hacer este tipo de reparaciones.